Tes 1, 2, 3. Salam. Prosesi perayaan Natal dengan masuknya Amang dan Inang Pendeta serta para panitia dan parhaladu akan kita mulai. Mari mengikuti prosesi, kita bangkit berdiri. Jemaat dipersilakan duduk. Shalom horas madihita saluhutna. Asa tamulai Natal Seksi Parupuan HKBP Resort Bandung Timur. Tapuji matuhata mare dehita sen buku ede nomor 57 ayat sada 1 ayat 2. Ariondo najinadihon ni Jehovah
marolop-olop jala marasni roha mahita disi. Pajojor hamuma di tengah-tengah ni akapar begu hamulion nai. Di tengah-tengah ni salut bangso, kaholongan akapar nai. Marsomba mahamutu Jehovah marpahean na marhadoan. Akahitirma maradopun ibana. Ale sandok tanoon mared de mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia. Nang tubuh do dihita sada poso-poso, dilehon do dihita sada anak, papetu abarana do sogot harajaun, jalabahenon na goarna. Endehon hamuma sada endenai baru di Jehovah, marsoba mahamutu jolona, marpahean na marhadoan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibono gijang, moleate rohanami tuho, ala gudang ni asin roham di hami. Di basa-basaon hodo anakmu nasasadai tu hami, asamalua hami marhite ibana, sian dosa dohot hamatean. Hupangido hami tuho, sesondangi mahami marhite hite ton di perbadia, jala parohai mahami, asa uboto hami mandok moleate tuho, asa tarapul situtu rohanami, jupa roha gugutan, dohot pangujunan, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pudul mahita. Mari dehita sen buku ede nomor 40 ayat sada dohot ayat 2. Raja
Huriani Tuhata, dilas ni rohata marhite pesta Natal ni punguan parupuan ni huriata. Takasma tapayut ihut, tabigima liturgi na parjolo. Jadi dohononmu nama diari nasa sadai mai. Mau leate ma'ahu tuho ale Jehoba. Ala diri masiho ahu. Ala inunga marpamuati rimasmu. Jalanunga diapuliho ahu. Idama debata dohatu aku. Ibanahu aposi jadi dang mabiar aku. Ai Tuhan jahu bado hagugo aku. Dohot puji-puji aku. Dohot menjadi hatuan diau. Jadi marlas ni roha mahamu manahui aek sian muel ni hatuaon. Jadi dohonom muma diari nasasadai. Puji hamuma Jehovah jala jauh hamuma goarna. Pabotoho kamu aka jadi-jadianna di tonga-tonga ni akka bangso. Jamitaho kamu ma goarna natibuli. Ede hok kamu ede puji-pujiat tu Jehovah. Ainunga dijadi hon halongangat. Si boton niliat portibios sugut. Malolopolop jala Maria iya maho ale isinision ay timbul do di parsitongaan mi nabadia ni Israel. Ya. Dah. Mare de mahita sen buku ede 47 ayat 2 dohot ayat 4. Nungaro si palua hita jolma ima Yesus Kristus nang tubuh di huta Bethlehem. Ibana do gabi haluaon di hita. Manisa dosata huhut mangalehon haluaon. Alani tatopoti madosata nagurangi tu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Para siroha na sumurung si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tu adupanmu na badiai. Tungjojo do warsahi hami ho marhite pikiran hata nang pambahinan nami narwai. Alani tamado hona uhummu hami ala pangalasun nami na gudangi. Alai na tarsol-sol bagi dohami nuaeng kehidupanmu. Ale debata ama nama nupahami. Doho Yesus Kristus nang roh mokop hami.
Dohoton di purbadia na mangapuli rohanami. Mari dimaita. Sol solido rohaku nagugdo sait Sai urupi mahami paubahon rohanami, unang bemian roha diri, latini roha, hosom, bada nang pangiburuan di bagasan rohanami be. Alai selukon ma holong nama molin di rohanami be. Jala patau hami mangulahon lomo ni roham. Ima hataridaan nang tubuh ho di rohanami be. Ali Tuhan saya asima roham di hami halak nadangolon. Unang tulak hami jala tangihon ma tangiang nami. Songono do hatani debata di hasesaan di dosatai. Nunga dirsahiho ahu marhiti sian akadusam, jala nunga dilojaiho ahu marhiti sian hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manlisei akka pangalusium. Songon obun jaladang be hupaingot ingot akadusam. Hasangapun ma di debatana di gijang. Amin. Mari demahita sen buku ede nomor 50 sada ayat 3 sampai 4. Psalmen 24 ayat 7 sampai 8. Patugijang matohang muna hamu ale akka harbangan. Patugijang mah hamu ale akka pitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliaon. Ise ulani raja ni hamuliaoni ima Jahoba nagogo jala ulubalang. Jahoba ulubalang di hamusuon. Amin. Psalmen 24 ayat sia. Patugijang matohang muna hamu ale akka harbangan. Jala patugijang mahamu ale akapitu sian narobi asa bongot raja ni hamuliaon. Psalmen 24 ayat 10. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni ima Jahoba jebot ibana do raja ni hamuliaoni sela. Mika 5 ayat 1. Alai anggoho ale Betlehem Efrata mamet-methu dohonian anggotung pola jujuron tuaka huta maribu-ribu di Juda. HP sian hodo haroroani nagabe panggomgomi di Israel. Jala aka haroroana siana nahinan sian aka
ari narobi saleleng-lelengna. Mika 5 ayat 2. Dibaheni pasahatonna manasida sahat ro ditiki pangitubuan ni anak manubuhon jalamulak pasi-pasi ni aka haanggina tu aka anak ni Israel. Mika 5 ayat 3 sahatu 4. Alai jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gogo ni Jahoba. Marhite-hite hamuliaon ni gor ni Jahoba di batana jadi maringan manasida. Ai timbul ma ibana disi rodi akka ujung ni tanoon. Jala ibana gabe hadameon molonaing ro asur tu rohat ro tu tano ta. Molonaing lutahonna bagasta akan na boloni. Jadi patidangot tama mangalo ibana pitu parmahan dohot walu iduk ni jolma. Mare de mahita sian buku ede nomor 105 ayat sada dohot ayat 4. Tabigema liturgina patuluhon. Maleaki 3 ayat 1. Idama suruaku masuruaku asa dipadiri dalan di Jahoba. Dungi topu marot tumopot Jahoba Tuhan nani haolongan nai. Dapat masuruan ni perpadanan nai hina holongan ni tondimuna idama Roma ibana ninna zebaot. Maleaki 3 ayat 2. Alai tung ise ma manahan diri ari haharornai jala tung ise ma manahan jongjong molo di pataridahon ibana dirina ai songon api ni panopani do ibana jala songon sabun ni panusi. Maleaki 3 ayat 3 dohot 4. Jadi hundul ma ibana hirasi pangalala dohot si papita perak asa papitaona halak lepi jala lalawana nasida lau papitahon songon sere dohot songon perak asa gabe sibuan pelean si pangano nasida tu Jahoba di bagasan hati goran. Jadi tarbahen Jahoba ma mangalaho mohon pelean si panganon binaheni Juda dohot Yerusalem songon uju ni aka tahun mula-mula. Yesaya 12 ayat sada. Jadi dohonanmu ma ale di ari sasadai mau lihat ma ahu tuho ale Jahoba ala diri masiho ahu ala nunga marpamua tirimasmu jalan nunga dia puliho ahu. Yesaya 12 ayat 2. Idama debatado hatuoku ibana huhaposi jadi dang mabiarau Tuhan Jahoba do hagogo oku dohot puji-puji oku dohot menjadi hatuaon diau. Yesaya 12 ayat 3 dohot 4.
Jadi marlas ni roha hamu manahui aek sian mual ni hatuaon. Jadi dohonanmu nama di arina sasadai puji hamu majahoba jala jauh hamu magoarna pabotohon hamu aka jadi-jadianna di tonga-tonga ni aka bangso jami tahon hamu goarna na timbuli. Mari demahita san buku ede nomor 56 ayat 1 ayat 2. Barita hatu tubuni Tuhan Yesus di huta Bethlehem, halongangan doi di pertibion, alai sianima tarida, pabuadang adong naso tarpatupa debata, jala irma buan las niroha, dohot pos niroha di hita akana porsia, ai di paingot hata ni debata do hita, taringot tu hatu tubuni Yesus Kristusi, tabi gema liturgi napau paton. Matius sada ayat 20. Idahamu gabe-gabean do damar bajui tububuhon sadadak danak maibana di bahen maguarna Immanuel lapatanna dongat tama debata. Debata marhite Yesus Kristus naumian di tonga-tongata mangalehon gugo na baru doi dihalak na porsea di ibana. Ainang tubuh do dihamu sabor minon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Hatu tubuh ni Yesus mangalehon las niroha dohot pakirimo doi diakana porsea. Dang hadodoan holong niroha ni bata jaladang tuk pikirata mangetusi pabainana. Pesta Natal mangalehon gogo dohot pos niroha paboa tukdo debata mengurupi hita dingoluta dada ganggu hita disi manang mabiar ai debata do dongata nungaro Kristus tu portibion. Unang homa biar ale Maria aida potan asinero hadoho di dibata. Gabi-gabian salah.
di debata gabe-gabean maho tubuhan anak maho Yesus ma bahenonmu guarna unang ho mabiar au do siluluhon ho nunga pola hujou goarmu au napunaho Unang ho mabiar au do donganmu unang ho habiaton au do debatam au margogoi ho huhut mangurupi ho Alani dada mabiar manangganggu behita pasahat masandok ngulum tu debata ainungaro ibana marhita Yesus Kristus nang tubuh di huta Bethlehem laho paluahon hita naporsea aindang adong nasotar patupa debata amen. Kor virtual. Debata parholong na totong papatarhon haluauna tusandok portidion. Dang adong naso tarpatupa debata lahu manugunguluta sian hamagwani. Jalaido na pinapatarna marhite sensus ni Kaisar Agustus patuluson sakap nauli di tanoon. Asamalua akan naporsea di ibana. Tabigema liturgi na palimahon. Dungi Roma uji pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan na sa jolma di gomgomanna. Jadi borhat masa sudena asa disurati ganuk tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph na siang Galilea, siang Nazaret, nakok tuluat Judea, tuhutan ni si Daud na margoar Bethlehem, ala siap peparan jala marga ni si Daud ibana. Pasurat dirina rap dohot si Maria oroanai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok ma arini hanguluan. Di tubuhon ma anak buha bajuna. Di borhos ma di peakon ma tubagasan panggagatan. Ala swadong ingan anak asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborngin di ladang
nasida nadisina aka parmahan mengingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan ma nasida jala marsinondang ma sangat mituhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Alai didok suruh-suruani ma tu nasida undang mabiar hamu ai barita halalas niroha godang no hubuan tu hamuna persaulian di sadok bangsoi on mapatinada di hamuna poso-poso do dapoton muna binon hospiak di panggagata. Nuaing sahat mahita tuna pagalak lilin Puju hamima utusan na pagalak lilin ima Parjamita, Ketua Panitia Natal Seksi Perempuan, Ketua Umum Natal HKBP Bandung Timur, Ketua Dewan Koinonia, Ketua Seksi Paropuan. Mari demahita Sian Bukai di nomor 54 ayat sada dohot udukna huhut jongjong mahita. So
Kudul Mahita. Nuaing tabigima liturgi na paunopon. Nunga tajakon Yesus naung tubuh di huta Bethlehem si Paluahita. Atong ima pasikopon las ni rohata. Jalan naing takas tubuh Yesus di ngoluta. Marhite na marhai baruon ngolut tabe. Nien maho Tuhan di ngulu nami, asa tarulahon hami lomoni roham. Yesus Kristus do mangokop hita jala marhamonakon ngoluta di palua sian hamagoan dohot hamatean alani mudarnai. Asa ibana nampuna ahu, jala asa tigor rohaku, jala botor, jala sonang. Tiang jala tukol ni hasitongani, jala tadak balgani hahomion ni hadaulatoni, nunga gabe patar ibana mardaging, dipitori di bagasan todi, tarida di akka suru-suruan, binaritahon tu akka parbegu, hina porseaan di portibion, jala tarhisat di bagasan hasangapon. Mangoloy ibana salelengna di gonggomanna, asa songon ibana ahu hehe sian namate, na mangolu jalan manggonggomi saleleng nilelengna ima na tutu si tutu. Mare de mahita sen buku ede nomor 62 ayat sada dohot ayat tolu. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Selamat Natal ma di hamu saluhutna ruas ni huria tarlu mobi di hamu aka inang nahina holongan naro sadario tu bagas coro ni di bata nang nama dohoti pesta Natal ina marhite live streaming di bagas muna ganup. Selamat Natal ma di hamu. Selamat hari ibu. Ya. Semangat ibu-ibu nate. Nga ipasahat aka ucapan tuhamu aka ina ngate. Baik marhite dongan sesama perempuan
sianaka yanakon, sianaka matangan tahe. Molo na punasa do peate. Unang do songon na masa dia hai ya teh di dunia mayai disi selamat hari ibu. Nah, HP molo sasitong na di dunia nyata dangadong ipasahat. Teh. Sayang gia ma akai anak kotai, aka suami dan orang-orang yang mengasihi kita sudah mengucapkan bagi kita dan itu menambah sukacita kita pada malam hari ini. Selamat Hari Natal Madihita, selamat Hari Ibu. Di hamu kainang na hinaholongan tutu di Natal di Tikyo di tahunon pasti terasa berbeda teh. Sian tahun-tahun sebelumnya. Kita semua pasti mengakui bahwa tahun 2020 ini adalah tahun yang tidak mudah bagi kita. Di tengah-tengah situasi yang berbeda, cara hidup yang berbeda, semua serba terbatas. Ra boidohonon molosian akka Natal ni sekolah minggu, Natal ni ina, odo sejut-jut na masai rame ribur ate. Alai di bagasan tikyon songonon maka keadaanna. Alai marhitea kainang raboi dolomos rohatta mabiar jala tahuta kita hinorhon namasaon alai di bagasan tikyon dipakuling itu hatta hita marhite hatana asa tung pemasa saluhu nai toktong hita margogo. Jala unang sumurut hapor syota tu ibana. Hatani di bata mama kulingi hita sian Matius sada ayat 20 lidok disi ida hamuma gabe-gabean do namar bajui tubuhan anak ma ibana jala bahenon do goarna Immanuel lapatanna do ngatama debata. Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki dan mereka akan menamakan dia Immanuel yang berarti Allah menyertai kita. Losido nagabe tema di Natal ta di bagasan Bornginon Natal Ina HKBP Bandung Timur mereka menamakan dia Immanuel. Immanuel, Tuhan beserta kita, Tuhan menyertai kita. Dongatama debata dada hatanai baru beon tabege ate akainang ngajuk tabege bahkan godang dora sian hitaon naubaen aka guarnia kayana kota manang pahuputa akana hinaholongan ni rohatta Immanuel jala molota parrohahon godang do nang aka inganan-inganan fasilitas-fasilitas nama make guaron memang tung denggan jala lapatan nape denggan situtudo akainang hinaholongan alai adong do nang nasala mangalapati menjadi menyalahgunakan atau salah memaknai arti Immanuel dianggap sebagai semboyan untuk meyakinkan diri bahwa Allah berada di pihaknya atau menjadi kesempatan untuk membenarkan perbuatan-perbuatannya. Pasukan Hitler yang meneror orang Yahudi mengenakan ikat pinggang yang bertuliskan God mit uns. Allah menyertai kita. Jadi totu ikut adong pemahaman naubaga sian hita di hata Immanuel. Allah beserta kita. Na parjolo nang idao tadi si Immanuel sesungguhnya menunjukkan bahwa Allah telah turun dari sorga dalam rupa manusia. Hurian itu hatta tarlumobi dihamu akainang nahinaholongan ini adalah satu fakta yang mengagumkan bahwa Allah yang maha kuasa itu, yang maha besar itu hadir dalam rupa seorang anak kecil, dalam rupa seorang bayi mungil. Allah yang maha dahsyat itu hadir dalam rupa seorang yang menderita bahkan mati di kayu salib. Allah merendahkan dirinya menjadi
manusia. Dia menjadi pribadi yang dapat merasakan apa yang kita manusia rasakan. Jala marhiteido di lehon ibana pasu-pasuna marhite haluaon tuhita. Dang di pasopu jolmai mago hinorhon ni dosa alai rodo ibana paluahon marhite-hite holongna nabalgai. Di hamu kenang na hinolongan, seorang bernama Joseph Rosenbaum menceritakan pengalamannya yang menyedihkan sekaligus mengharukan. Ketika ia berumur 19 tahun, ia harus dihukum mati karena kesalahannya. Tetapi pada saat itu jugalah ibunya meminta untuk bertukar tempat menggantikan dia. Joseph berkata, "Aku tidak pernah melupakan kata-kata terakhir ibuku kepadaku. Ibu sudah cukup lama hidup. Kamu harus bertahan hidup karena kamu masih muda. Kebanyakan anak hanya dilahirkan satu kali, tetapi aku dilahirkan 2 kali oleh ibu yang sama." Ima pengakuan sian Joseph Rosenbaum. Jala dong do rata ingot jala taboto do saluhuna sada lagu nama saya populer, kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Sada lagu nama saya populer jala toktong disenandungkan dari masa ke masa. Napa buahon holong ni roha sahala ina tu anak kona. Seorang ibu yang rela berkorban, bahkan pun harus menyerahkan nyawanya. Tidak peduli ibu itu kelihatan neng-neng, cerewet, karas, cuek, ya. Kelihatannya galak, tetapi jauh di dalam hatinya dia adalah sosok yang penuh dengan kasih kepada anak-anaknya. Kasih Allah kita ini sering digambarkan seperti kasih seorang ibu kepada anak-anaknya. Tetapi tentulah itu jauh berbeda. Alana sonarion nga adong tong akaina naso adong beholong di bagasan rohana ate akaina. Hinorhoni aka tuntutan manang aka keadaan do situasi boido gabe tega sahala ina tidak lagi memiliki kasih di dalam hatinya. Alai posrohaku dan adongi siantong atong-ata. Allah kasihnya jauh melebihi kasih seorang ibu kepada anaknya, sebab ia yang maha kuasa itu, yang maha dahsyat itu rela merendahkan dirinya menjadi manusia demi menebus dosa kita. Napa duahon Immanuel berarti Allah hadir dan bersama-sama dengan kita. Akainang dihamu saluhuna ruas ni huria na hinaholongan. Hidup ini tidak pernah terlepas dari persoalan, dari permasalahan. Baik songon dia pei. Tentu kita memiliki pergumulan masing-masing di dalam hidup kita, di dalam diri kita. Tarumobi matutu songon sahala ina hita di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parkarejoan, di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni nahumal yang hita. Kodang do tantangan nata adopi sebagai seorang ibu, baik itu ibu yang single fighter, single parents, ya. Kodang naikon diadopi bagaimana ia harus berjuang sendiri membesarkan, menyekolahkan anak-anaknya, menghadapi keadaan sekitarnya. Barangkali ada orang-orang yang mencurigai
mencibir, memandang rendah. Ini adalah pergumulan. Seorang ibu juga harus berjuang untuk mengerti dan mendidik anak-anaknya agar lebih baik. Allah dihita halak batak seido peate kainang mola tarhumurang dak danaki. Bah, dia do. Nasoya jarinong nadoi. Do kan? Alai molo berprestasi dengan pangalahona ido tong anak niamong nadoi. Nado kan? Walaupun sebenarnya itu tidak pernah terlepas dari peran ibu. Kudang dope akan asing, dia kapar karejoan, suami, boy doi mabain pergumulan dihita. Alai dawo maisya kita, adong dudung atta na mengalami kekerasan dalam rumah tangga, baik kekerasan secara fisik maupun secara verbal. Ada suami yang tidak bertanggung jawab baik dari segi materi maupun dia sebagai imam yang harus menuntun, menggembalakan keluarganya. Ala molo itu gihon tuaka persaoran, tuaka peribadahan rupani saya maul pergumulan dotongi dihita. Song-songon inang dia kaya nakon maul ditogihon diarahon tudalan nasitong paru kilo doi nang dihita. Dari segi keuangan, seorang ibu juga diharapkan bagaimana bisa menjadi ibu yang baik dalam memanage keuangan di keluarganya. Naotiki ikon boy mai di paotikotik asa cukup. Dang dope molo marsahit ati akaina. Molo marsahit akama pitor sigop do akaina laho makubasi. Ale molo marsahit ina tong dope parduket-duketi. Moleate mamoladong amai naolo mangurupi. Ale losadong dotong namado molo marepek dope omai dang apala posi dope sahit na ito emak. Nah kan? Jadi bukan hanya satu sisi, bukan hanya dari satu segi, tetapi seorang ibu adalah benar-benar yang kuat dan alani parupuan awate. Tetapi itulah yang kita hadapi, meskipun sebenarnya keduanya harus saling menopang. Alani ya kainang marhite perayaan Natal di Bagasan Tikio naing di leho debata pos ni roha di kita. Dia kana pojot di bagasan rohatai. Dia kana madodoni hita aka persoalan, aka pergumulani. Tuhan beserta kita. Tuhan menyertai kita. Moloboy dope hita rap. Mekel senyum hita ro tu bagas joron merayakan Natal. Puji Tuhan, kita adalah orang-orang yang dikuatkan Tuhan menghadapi setiap rintangan yang ada di tengah-tengah kehidupan kita. Atong boy mataida marhite nang video on songon dia do debata toktong rapon hita diganup panggulmiton ni ngoluta. Tolong diputar, Bang. Heavenly Father, we love your precious name. It stands to reason that a name is just a word. It can be easily forgotten as soon as it is heard. But one name was spoken before the world's first day, and it will be here when everything that is has passed away. Delivered from the lips of God to Mary's ears on angels' wings, Jesus, Jesus, the word that came to life for us
by a terrifying dream. And desperation reaches out and clutches me when I'm so afraid that I don't even know how to pray. I simply speak it and I feel it, and it chases fear away. Delivered from the lips of God to Mary's ears on angels' wings. Jesus, sweet Jesus, the word that came to life for us, the song that all creation sings. Jesus, oh Jesus, the proudest nations of the earth have come and gone. Jesus, the name lives on. Eternal hope and promise, the ever-breaking dawn. When time itself is over, the name lives on and from the lips of God to Mary's ears on angels' wings. Jesus, word that came to life for us, the song that all creation sings. Jesus, sweet Jesus, the proudest nations of the earth have come and gone. But Jesus, the name lives on. The proudest nations of the earth have come and gone. But Jesus, the name lives Hita, alai diganup tiki, diganup situasi, adong do ibana, madongane hita, atong margogo mahita, saluhut ruas ni huria, tarlumo bima diaka ina, gabe ina na margogo di bagasan keluarga, na boi maboan keluarga, lebih dekat kepada Tuhan lagi. Lasma rohata Immanuel, Tuhan beserta kita. Amin. Terima kasih Tuhan untuk segala berkat anugerah yang Engkau berikan kepada kami. Terlebih malam ini Tuhan memberikan kesempatan dan waktu yang indah bagi kami jemaat-Mu, terlebih kaum ibu yang ada di gereja HKBP Bandung Timur ini. Tuhan, kami tahu situasi ini sangat membuat kami tidak nyaman. Kami berada dalam ketakutan, kekhawatiran, dan bahkan kami tidak bisa merayakan pesta Natal seperti tahun-tahun sebelum. Tetapi kami disinari dengan firman Tuhan, agar sukacita kami menyambut kelahiran anak-Mu Yesus Kristus itu tidak berkurang. Kami tetap boleh merasakan kebahagiaan dalam diri kami, damai sejahtera Tuhan di dalam hati kami. Sebab Engkau ada senantiasa bersama-sama dengan kami. Engkau Allah yang menyertai kami di dalam setiap situasi kondisi kehidupan kami. Karena itu ya Tuhan, biarlah Engkau yang memberkati seluruh jemaat-Mu, terlebih kaum ibu di dalam perannya di keluarga. Ada banyak pergumulan yang mereka hadapi, ada banyak hal yang mereka pikirkan,
Biarlah Tuhan Engkau yang turut campur tangan, memberi kekuatan, kesabaran, serta hikmat, agar seorang ibu benar-benar menjadi ibu yang menjadi teladan bagi anak-anaknya, bagi keluarga, dan bagi lingkungan. Berkati kaum ibu di dalam pekerjaannya Tuhan, di dalam pelayanannya di gereja, di dalam lingkungan sekitar. Biarlah kami boleh senantiasa menjadi berkat, sehingga nama Tuhan boleh semakin dimuliakan. Berkati seluruh kaum ibu yang saat ini barangkali ada yang dalam keadaan sakit Tuhan, dan seluruh jemaat-Mu pula yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu. Jamah sehingga mereka boleh beroleh kesembuhan, kesehatan yang daripada Tuhan saja. Kiranya Engkau menjauhkan kami Tuhan dari segala mara dan bahaya, dari segala sakit dan penyakit, terlebih dari virus yang saat ini sedang melanda dunia ini. Engkau yang jagai kami, Engkau yang melindungi kami. Terima kasih Tuhan, Engkau juga memberkati anak-anak dari jemaat-Mu ini, dari ibu yang berkumpul maupun yang beribadah dari rumah mereka masing-masing saat ini. Dimanapun anak-anak mereka, yang dekat, yang jauh dari mereka, Tuhan, tangan-Mu yang penuh kuasa itu senantiasa menjamah mereka, sehingga mereka senantiasa berada dalam jalan Tuhan saja, tidak menjauh dari Tuhan, bahkan tidak tergoda oleh dunia ini. Terima kasih Tuhan, Engkau berkati setiap jemaat-Mu yang merindukan keturunan, yang merindukan jodoh, yang merindukan pekerjaan. Tuhan, tunjukkan jalan kepada mereka. Terima kasih Tuhan, Engkau menguatkan kami melewati malam ini. Dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Kita puji Tuhan, lalu kita pasat mapeleta. Oh
do di hamu saborngino di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani ibana doi na pinaboa ni panurirangi. Sian do tatada haholongon ni rohai. Sian ibana na mga leono sana humokop hita. Hita pe gabi tama masih haholongan. Hamuaka haholongan unang maholan di hata hita masih haholongan. Alay naing ma di pembahenan ng hasitongan. Ay di pargogoy di batado hita patupahon sa luhut nai. Ido na toktong marsaringar di huriata sa tao bolonon. Marhite taon diakonya. Asa gabi pastupas ngoluta di tanoon, patupahon akka na denggan di joloni di bata nang dongat tape. Gabi para sini roha mahamu, songon amamu na para si rohai. Tatang yako maapeliata. Ale debata aman namina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu si lehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masianan lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus ti chulong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasia kami pilihanon. Pati bulo na rajan lutonga-tonga ni huriam doho di portibihon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang di silehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita madok di tangiang alea manami. Alea manami na di pinakitsa. Saya maharajamu. Saya sa umalong ni roham di Banua tumawon sumona di Banua Gijang. Lehon makuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa kami sumon kanesa nami. Di dosa ni bukan naman dosa kami. Unang hami boleh untuk angkucunan. Mengulang siap mengaku. Ay hodo na punah raja. Duho haku go'o. Roh dilasana pon saleling dileleng. Amin. Asini rohani tu hata Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Lut parsaoran itu di parbadia mana medengani hamu saluna. Amin. Selamat Natal Madihita. Iya, nuaing sahat mahita kainang tukata sambutan na perjolo ima sian ketua panitia Natal seksi perempuan pinasahat ma tu inang nyonya si majuntak inang borus hite.
Shalom ma tutu dihita sasudena. Horas mahita inang. Salam sehat selalu ate inang. Parjolo hita madok moleate tutu hata perdengan basai ada dilihat dope tiki tu hita tahun 2020 untuk merayakan Natal inang. Au mewakili ma Ketua Natal Paropuan Alana kebetulan inangi dangadong di tempat ala ngaju mulu inangi di jotuhat tanah tua-tua ini inangon di huta jadi di huta dope inangon jadi amo mewakili inang jadi perjulah madok meleate tu amang pendeta siahaan tu inang pendeta inang burusinaga inang diakonis songoni koinonia do situana modot manguluhon pesta Natal seksi paropuan tahun 2020 songoni tong modok moliate do tu hamu amang seksi ama nilai kamu do tikimuna mengadoti Natal seksi paropuan tahun 2020 saya tuhat tama mama sumasu sude ana taulahon di bagasni coroni debata di tikion nah songoni songoni itu hamuinang parjolo pasatami selamat hari ibu mainang tuhita saluhutna orang semangat dona selamat hari ibu maidita sasudena inang nah puji Tuhan alana dadong hari ama inang hari ibu doa dong nih kita bangga teh ama inang teh kita adalah wanita yang tangguh hati inang kuat selalu siap sedia siang malam juga untuk mengatur dan mendidik anak-anak yang Tuhan titipkan buat kita. Kita bekerja sama dengan suami kita untuk melakukan hal di dalam membentuk dan mendidik anak-anak. Melihat mainang ala dilekamu do tikimuna sadarion hubereng nih semua cerah ceria berpakaian merah semuanya. Dang maksudna PDIP dang nang dah halai songonima lasni rohata menyambut nangpe situasi pandemi saunarion oleh setu hatta mandongan hita mamasu hita asalam tung tuguna hita tukuat hita mengadopi situasi saunarion nah au sebagai ketua seksi paropuan inang sekalian merangkap nama inang dah jadi si pangidoaku tu hita sudena ala tauno dope hita sada marnata lenanga jadi sai tulam dengan nama hita tujulano tenang masih togu-toguan saling mendukung inang dan mungkin hami holan pengurus bekerja alai pasti semua saling membantu anda boy dilian halak inang untuk memajukan paropuan HKBP Bandung Timur. Jadi jangan dong BAB inangnya. Bandung HKBP Bandung Timur yes tenang. Jadi harus tetap semangat. Jadi tadok maju salinang HKBP Bandung Timur yes. Ya. Sada dua tolu nah, harus semangat enangnya. Jadi adong nahurang lalobinang boy dah hita masih leana nate masyalan roha asa maju hita dang di luar hita maju ale di gereja to maju sata boy tadingan alana di hita sonaran adong do kategorian lebih muda yang sedang congon Deborah Ina Kamis Hana ngalungal mungkin ngasung udah gogo atenang jadi perlu yang generasi mudaon untuk menggantikan nanti ya maju terus unang kita putus terus dang holan naroon alai tong do nasian wik nasing pe masuk do tu seksi paropuan inang jadi alani pangindo aku tetap kita semangat inang tetap memperdayakan sebagai perempuan di tengah-tengah negara kita ini supaya kita lebih maju
bangsa Indonesia. Jadi nang pehita menyeberang sana, nang berbeda suku, alai tetap kita berikan yang terbaik. Apa yang bisa saya sumbangkan untuk negara saya ini? Jadi nang pengendoku saya itu hata mama semasuhita tetap semangat ya nang. Unang kita loyo tetap semangat sebagaimanapun songon firman Tuhan akan dokoninang. Seberat apapun tantangan, tenang tetap kita berserah kepada Tuhan. Jadi yang pada aku nang, tetap kita sehat selalu menghadapi situasi pandemi sonarion. Emang keadaan ekonomi juga terganggu ya tenang. Alai kita persiama sudedo tupa benon itu hata di kita sudi. Jadi kami sian seksi perempuan apa satu ninang. Selamat Hari Natal 25 Desember 2020 dan menyambut selamat Tahun Baru 1 Januari 2021. Tuhan memberkati kita sasudina. Mau lihatnya. Kata sambutan napa dua hon pinasahat ma tu amang ketua Dewan Koinonia amang situa TM na 70. Petulun mana nih? Haji amang itu. Shalom. Horas. Selamat Hari Natal Madhita Saluhuna. Secara khusus tu seksi perempuan. Selamat Natal inangda. Selamat Ibu, selamat Hari Ibu. Nahu hormati kami amak padida siahan, doho inang. Nahu hormati kami inang padida boru sinaga, doho inang dakonis. Sude parhaladoni hurian hadir japala ditikon. Terlalu bima di hamuna seksi perempuan na merayakan Natal suak songoni nang di undangan na pinasaha ni seksi perempuan untuk seksi ama dohot lansia. Kita bersyukur kepada Tuhan karena malam ini di lehot dihita tiki dina merayakan Natal seksi perempuan HKBP Bandung Timur. Sekalipun dalam situasi yang sangat terbatas alami pandemi COVID-19 sia. Kita berharap walaupun situasi yang sangat terbatas tetap kita melakukan Natal dengan baik dan tetap kita bersukacita. Tuhamu sude seksi perempuan. Kami sian Dewan Koinonia HKBP Bandung Timur Pasahaton. Terima kasih yang sebesar-besarnya kepada pengurus seksi perempuan HKBP Bandung Timur na dipimpin ni inang nyonya Simajutak Borsihite yang telah mewujudkan rasa kebersamaan dan kekeluargaan di tengah-tengah persekutuan seksi perempuan HKBP Bandung Timur. Kami juga mengucapkan banyak terima kasih kepada panitia Natal seksi perempuan yang telah berupaya terlaksananya acara Natal kita malam ini dan juga kepada kor virtual yang sudah tadi kita saksikan. Semoga di Natalon seksi perempuan HKBP Bandung Timur membawa sukacita, kedamaian dan semangat nabaru hobar tu sakap ni huriata. Jala semakin maju seluruh kegiatan seksi perempuan ni huriata saat dipargogo Tuhan mahita terlebih di pengurus seksi perempuan manguluhon kegiatan-kegiatan ni perempuan ni huriata. Jala di lewat Tuhan matihita kesehatan lauman alpuhon tahun 2020 lau majalahi di tahun 2021. Songonima hata sambutan saya kami alani situasi COVID dan apala gudang behita makatai terbatas do partikiat dohot jumlah ni na hadir. Hidup seksi perempuan ni HKBP Bandung Timur. Selamat Hari Ibu, selamat Hari Natal, dan selamat menyongsong tahun baru tahun 2021. Shalom, Horas,
Tuhanlah memberkati kita. Immanuel. Na parpudi kata sambutan sian Ketua Natal Umum HKBP Bandung Timur pinasahat ma tu amang Simajuntak. Amang Situa Simajuntak. Selamat Hari Natal Madihita Saluhutna. How are you today, Mother? Jadi terlalu sihamut tong, I'm fine. Jadi, selamat Hari Ibu di hamu aka kaum ibu teh. Saya songon melobuin yan tiap hari mas songon berengon nami haka amanyan cerah-cerah. Kali tonggo pangido munan no pasti badak kate. Jadi horas Madihita salut. Jadi di hamu ama inang nami dison nunganaking tajakot Yesus nok tubuh di huta Bethlehem si palua hita atong ima tasikop lasni rohatai jalan nang takasma tubuh Yesus di ngoluta marhite nai baron ngoluta be. Jadi ido inang sayang dia martangyang mahita boy salpu akakopiton sok songon inang boy taripar hita tu tahun naik baru. Jadi songon sunggul-sunggul do dihami doho aka buah-buah baru pe hujalo hami izin sian kepolisian untuk Natal ta tanggal 24 do tanggal 25 sok songon inang tanggal 20 sada tanggal sada. Jadi molo dibatasi do hita sesuai bangku. Jadi molo adongan non par gugus tim gugusta anom ma berikut na unak pola songon nama delay hita alana tiap jam bonon tiap 2 jam tanggal 24 tolu hali kebaktian do hita tanggal jam 3 jam 5 do jam 7 malam di hari Natal 5 hari do hita. Jadi tak ikuti ma peraturan pemerintah ta alana adong ko sanksi na dang duhita dang boy beta torucon perming kebaktiata di Natalon. Jadi ima perjanjian nami ke panitia dohot tim gugus sian kelurahan dohot tim kepolisian. Jadi marlapang dada majohita PH ma tahun 2020 sona dijami tahun inak padita naking palabas marohatta saya tibu ma cepat berlalu. Jadi suaksong ini nang sungguh-sungguh di tanggal 20 sugut tapasa do kebaktian bakti Natal jadi jam sia pagi mahita mulai kebaktiata banang undangan nasosaha do petuhamu ba Roma hita teh ima dak pola detail hu ahan hami. Jadi imatu ama dot inana balu dot ngapatut syurupan perlu bima tu yatim piatu. Jadi salom madhita salutna sayang gia ma di bagasan las niroha hita mulak tu bagas ta masing-masing. Horas selamat Natal. Habis acara ninang dengan kata sambutan langsung mahita tu marsi panganon ninang. Sebelum marsi panganon telu martanyang mahita nadi pimpin amang pendeta siahaan.
Inang, habis martanya nganon inang, dusna tajalo madijolo dibagi, hupangi dohami, tuhita sude naidison, unang beadong nyan namar foto-foto inang, alanya diawasi dohita, unang sampai gereja to ditutup. Lungud do inang anong molo sapi anong hita marpungu mar foto-foto akhirnya dihita disorot terus sana di sana di luar anong do polisi nang jadi hidup panggil do aku dung sidung matanya anong dibagi konsumsi nang langsung mamulak atenang jadi nang adong bemar foto atenang dah mulai ate mainang. Mari kita berdoa. Bapa Allah kami yang kami permuliakan di dalam Yesus Kristus Tuhan yang sudah lahir di Bethlehem. Kami bersuka cita di perayaan Natal ini Tuhan. Kami menikmati makanan rohani firman Tuhan yang meneguhkan dan menguatkan hati kami. Dan sebentar kami akan menikmati berkat makanan ya Tuhan yang sudah dihidangkan oleh Tuhan melalui panitia Natal seksi Paropuan. Kami berdoa memohon kepadamu Bapa dalam nama Tuhan Yesus agar Engkau berkati makanan minuman yang sudah Engkau hidangkan ini agar menjadi kekuatan baru bagi tubuh kami. Kami bersyukur, kami percaya kepada Tuhan bahwa Tuhanlah yang memelihara gerejamu sehingga gerejamu tetap berdiri tegak di tempat ini. Dan bila sebentar kami akan menikmati makanan minuman ini dan juga kami akan pulang ke rumah kami masing-masing, berkati perjalanan kami Tuhan dan bawalah kami, tibakan kami sampai di rumah untuk berjumpa dengan anggota keluarga kami. Terima kasih kepadamu Tuhan, kami sambut dan terima berkat-Mu. Di dalam nama-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Si titi masih gopa, golang-golang pangarutnya. Otik pe hupatu pahami, saya godang ma tina suna. Matutu.